Ja, ja. Unamminermi piffissaliunneqartup naggataa minutsit 45 maanna aallartinneqarput, Nagdlunguarmiut qorsorpaluttunik kiatillit muminnissaq sioqqutilaarlugu. Ataatsimik isertitsisuusut Jan Jensenip isertitsineratigut maannakkut mumereernermi arsamik aallartitseqqaartuupput, maannakkut Minik imaluunniit Peter Leibhardt periarfissarsioreersoq kingumut tunniunneqarpoq. Kunuuteeraq Isaksen. Tunniuteriakkaminik iluatsitsinngitsoq. Nuummit arsaq anisinneqarmat. Nagdlunguaq arsamik ilummut nalutsisussanngorpoq. Kaali Lund Mathiussen. Minik Svendsenimut, Minik Svendsen. Ilumoorluinnaq Inooraq Svendsenimut. Inooraq Svendsen. Tunniuteriakkani iluatsinngilaa. Kunuuteeraq Isaksen arpatasseriaraluaramiuk. Kaali Lyberth piareersimalluarnermigut Nuup målianiittoq maannakkut asseereersoq maannakkut Nuuk arsamik ingerlatseqqinnialerpoq. Minik Lyberth arpatassinneqaraluarpoq. Markus Jensen. Nick Reimerimut. Lars-Erik Reimer. Tunniuteriakkani iluatsippallaarnagu Aqqaluk. Nagdlunguaq arsaq tigoqqippaat. Minik Svendsen. Aarit. Qeqqanoorpoq. Alaavik. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa muminnissaq sioqqutilaarlugu isertitsisuusup Jan Jensenip. Aajuna Minik Svendsenip qeqqanoorinera. Lars-Erik Reimer ajugaavoq. Nuummiunit arsaq anisinneqarmat Nagdlunguaq ilummut nalutsisussanngorpoq. Peter Leibhardt siumut tunniusseriaraluarpoq iluatsinngisaminik. Nagdlunguarmiut sungiusaasuata Jakob Reimerip arsartuni oqaluuppaluppai naqqatigut arsaq arsaaffimmut tutsillugu tunioraanneq ingerlannerusariaqaraat. Kaali Lund Mathiussen, Markus Jensen. Unammineq aallartinneranitut Nagdlunguarmiut arsaq pareqqaarpaat. Inooraq Svendsenip. Taava tungaanut Nick Reimer. Uu, alaavik. Jan Jensen imatut naallerneqarsimagunannginnami naammagittaalliunngilaq orlutinneqaraluarluni. Suu. Imaluunniit nammineq orlusimanerpoq arsap siulliuniarfiginerani. Lars-Erik Reimerip avammut Peter Leibhardtimut. Kaali Lund Mathiassen. Mathiussen. Mathiussen. Matheo. Tatungerpiaanut tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngitsoq Nuummiut siulliuffigivaat arsaq. Ingerlatiinnavik Nagdlunguarmiut aamma arsaq tiguneqarpoq. Aqqaluaraq nerinnalaangajatsigaluni sukkavoq. Nummer 15-imik kiatilik. Aqqaluaraq Lund Nuummiuni nummer 15-imik kiatilik. Suu. Inooraq Svendsen, Peter Leibhardtimut, Peter Leibhardt. Unammineq Unamminermi muminnissaq sioqqullugu Aatu Løvstrøm ajunngivissumik arsamik ingerlatsisaqattaareersoq, takussavarput mumereernermi qanoq iliminut sunniuteqartigissanersoq. Minik Svendsen qeqqanoorujoq iluatsippallaarnaguli. Nuummiunit arsaq avammut anisinneqarmat Nagdlunguaq ilummut naluttuussanngorpoq. Markus Jensen. Peter Leibartimut. Tassa massakkut 1-0-iinnarmi siuaqqapput Nagdlunguarmiut. Unammineq mumisinneqariasaarsinnaavoq. Kukkuluttornerit pilerpata. Aatu Løvstrøm periarfissarsiorpoq. Arsaq. Nagdlunguarmiunit arsaq anisinneqarsimasoq. Linjedommeri Albert Brandt tikkuaavoq. Taamaalillutik Nuummiut ilummut naluttuussanngortinneqareersut arsaanneq ingerlaqqippoq. Markus Jensen. Periarfissarsioraluarpoq, aammalu frisparkimik tunineqarluni. Siornatigut Markus Jensen midtbanemiinnani siukkaalluni inissisimanerusarnikuuvoq ukioq manna uani unamminermi minutsit 51 siulliit ingerlareernerani takuarput midtbanemi kinguarsimanerulaarluni. Kisianni saassussinermi aamma sunniuteqangaatsiarluni inissisimasoq. Qeqqanoorujoq. Kaarlo Lyberthimut ajornartorsiutaanngitsumik. Nuummiut. Nuummiunut frisparki. Arsaarseriarnermi unammisamik arlaat isimmissimammagu Nuuk frisparkertinneqarpoq. Aammalu tunniunnerlullu Minik Lyberth. Tassa muminnissaq sioqqullugu ingerlanermissut Nagdlunguarmiut aallartipput, Nuuk arsamik tigusigaangat eqqissisimatinneq ajorippaat. Suu. Lars-Erik Reimer naallerneqarmat Nagdlunguarmiut maannakkut frisparkertussanngorput. Muminnissaq sioqqullugu Markus Jensen ataasiarluni ungasianiit frisparkerluni misiliivoq. Målit toqaraluarpai ataasiarluni, aappassaanillu misiligami qulaatingaatsiarlugit maannakkut arsaaffiup qeqqa ungasinnagu inissisimagamik. Maannakkullu isertinneqarpoq Minik. Anilluni nummer 15, Aqqaloraq Lund, iserlunilu nummer 6, Minik Kleemann. Minik Kleemann. Anisinneqarlunilu Aqqaloraq Lund. Aamma sukkasuukasiuvoq Minik Kleemann. Inooraq Svendsen misiligaluarpoq. Eqqaavik eqqorujussuaannarlugu. Aap. Kaarlo Lyberth. Sinaanut. Pissanganarpoq takussallugit Nagdlunguarmiut iligiinnut sakkortunerusunut unammileruni qanoq ilungersuatinneqarnerulerup uani unamminermi Nuummiuninngaanniit imatut ilungersuatinneqarujussuartutut taaneqarsinnaanngillat maannamut. Suu. Tunioraannissamut inissaqartitaangaatsiarput taamaattumillu sivisungaatsiartumik arsaq ingerlassinnaasarlugu. Nuummiut immaqa qallunaatoorluinnarlugu oqaatigisinnaavarput defensiviungaatsiartumik uani unamminermi inissisimapput assersuiffimminni takanani initik qimannaveersaartutut illugit. Suu. Inissisimarujuinnarput. Aamma ajornartorsiutigisinnaavaat taanna tunuarsimavallaarnertik. Saassutariteruusaaginnaavillutik Nagdlunguarmiut periarfissarsisinnaapput angisuunik. Nallunnguaq. Markus Jensenimut arpatassiissiineqartoq, Markus Jensen periarfissarsiorpoq. Aammalu tukernerliorlugu. Ingerlatiinnaavilli Nallunnguarmiunit arsaarneqarput. Aatu Løvstrøm periarfissarsiorpoq. Salloqittangajalluinnarpaa. Nuummiut, Kjeld Frederiksen. Akianut. Morten Lyberth. Lyberth. Aamma tunniunnerlullu. Nallunnguarmiut aallaqqaataaniit eqqissillutik arsaq ingerlaartippaat. Aamma ilimanaakannersinnaavoq pisariaqanngitsumik nukippassuarnik atuinaveersaarlutik Nallunnguarmiut uani unamminermi arsartut suli semifinalimut angutissangatinneqaraluarpoq kisianni suli aqqutaa takivoq. Suu. Taamaattumik unamminermi tulliuttunut aamma nukissaqarluarnissaq pingaaruteqarpoq. Ullumi arsaannermi takuarput Kussak ippassaq ajunngivissumik arsaassimagaluarluni ullumikkut soorlu qasoqqarpasinnerulaarlutik. Suu. Arsaapput aamma qasuersaarnissami periarfissaat sivisoorujussuannginnami Kussammiut ullumikkut unamminermi siulliullutik unammigamik. Arsaq anivoq taamaallutillu Nuuk ilummut nalutsussanngorput. Qatsungaruttormat ippernaaq ataaseq tammartajaarluni saneqqup. Ujaraatit. Aaqatigisimannginnaminga allat ingerlaqqat. Nallunnguarmiut maannakkut tunioraannertik ingerlateqqippaat. Lars-Erik Reimer, Inooraq Svendsenimut, Inooraq Svendsen. Ilaminik tunisassarsiorpoq. Naamik, Nuummiut una unammineq imatut ulorianartutut taasassaanngillat. Taamaattumik chancemik annertuumik takkuttoqassappat isertittariaqassavaat, periarfissat amerlanngillat. Kisianni aamma taamatut arsaatillugit Nallunnguarmiut mianersorfissarivaat kinguarsimasut taarsaminnik iperaanaveersaarnissaat arsaq tigummingaatsiaraluarlugu arsaarneqarnermi ilimaginngisamik saassusseriasaarnikkut aamma isertitsiffigineqartut unammersuarnermi allanik takusaareerpagut. Suu. Nick Reimer. Inooraq Svendsen. Kunuuteeraq Isaksen. Jaanimut tunniuteriaraluaraa iluatsinngilaa. Arsaq tigullugulu arsaarneqartarput Nuummiut. Aamma illit eqqaatsiareerpat muminnissaq sioqqullugu malinnaanitsinni. Nuummiuni arsamik tigumminninngitsut nikerarpallaannginnami taamaattumik arsamik tigummisuusut ingerlatiinnagit tunisassaaruttarput Nallunnguarmiut arsaq annaaniariarlugu unammisamik qanillilluinnarlugit assersuisarmata. Suu. Tassa arpannerusariaqarput Nuummiut periarfissarsiniarunik. Massakkut inissisimaffimminni uninngaannarput arsaq ingerlaartittarlugu taava presserneqapallallutik arsaq katattarlugu. Soorlu uani takuarput Jan Jensenip avammukanneq Peter Leibartimut, Peter Leibart periarfissarsiorpoq. Qeqqanut. Markus Jensen. Jan Jensenimut. Alaavik. Nallunnguaq ilummut arsamik nalussiussanngorpoq Peter Leibart arsaq naatsorsornerlioramiuk Suatungaanut aallarnersoq arajutsiillugu. Taamaattumik Nuummiut ilummut nalutiginneqareerlutik. Carlo Lyberth. Miki Efraimsen. Akianut. Inooraq Svendsen, Kaali Lund Mathiussenimut. Minutsit 60 ingerlareersut uani unamminermi, una unammineq pisoqarfiorujussuartutut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Suu. Nallunnguaq arsamik tigummingaatsiarpoq. Taamaakkaluartoq isertitseriarnissamut periarfissaat aamma amerlagisassaanatik. Kjeld Frederiksen. Kjeld Frederiksen aallarneqarmat. Nuuk. Frisparkertinneqarpoq Anders Frederiksen. Nuummiut anførerit maannakkut frisparkissalluni piareerpoq. Anders Frederiksen. Qutsiakkut. Qummut peerpaa. Nick Reimer. Anders Frederiksen. Christian Brock. Morten Lyberth. Malu. Soorluuna Nickikkut paarlaateqqalaartut. Nuummiut periarfissarsisinnaapput. Anders Frederiksen. Christian Brock, siumukanneq, Minik Kleemann. Qeqqariakkani iluatsinnagu Nuummiut. Qeqqanooriakkani. Uagut qaannartaa qeqqariakkani. Qeqqanooriakkani. Ilummut nalutsissallutik piareerput maannakkut Morten Lyberth, nummer 14 kiatilik, piareersimavoq. Qanorpiaq pisoqarsimanerpoq. Piareeqqareerput. Unamminerlu ingerlaqqippoq. Peter Leibart. Arsaarneqarpoq. Arsaq tamaat aninngimmat, arsaq ingerlavoq. Aatu Løvstrøm. Arsarneq sakkortusilaarpoq. Aap. Malunnarpoq. Kjeld Frederiksen, sinaanut. Aqqalu Larsen. Qeqqanoorlugulu Minik Lyberth. Misiligaluarpoq. Taamatut tunioraannissamut periarfissinneqaramik Nuummiut qeqqanooriagartik aatsaaginnaq qeqqanoogartik iluatsingajappaat. Gabriel Petersenip arsaq inississinnarlugu maannakkut siumoorniassallugu piareerpoq. Nick Reimerip sinaanut. Peter Leibart. Periarfissangaatsianngorsinnaavoq. Qeqqanoorlugulu. Qeqqarlugu. Ilummut naluttuussanngorput Nagdlunguarmiut takanna Nick Reimer. Piareerpoq aamma Nagdlunguarmiut arsaattuminnik taarsiinissaminnut piareersarput. Carl Peter Street, naamik. Naamik. Carl Louis Sandgren. Nummer 15 kiatilik. Isertinneqassalluni piareersartinneqarpoq. Tassa qatanngutigiit Bruno Sandgren aamma arsaqataavoq aamma bænkimi piareersimavoq. Qatanngutigiit Sandgrenikkut taakkupiluit. Tassa timersornermi arlalippassuartigut takusarparput nunatsinni aamma immaqa nunanut allanut sanilliullugu immikkuullarissutitta ilaattut aamma taasinnaalluarparput. Unammersuarnerni qatanngutigiit iligiinnut sunniuteqartut ukiut ingerlaneranni arlalippassuariarluta takusarparput uani unamminermi marlulissat Nick aamma Lars-Erik Reimer. Sinaatigut Nick Reimer. Sunniutilittut inissisimapput. Nagdlunguarmiut oqaluttuarisaanerat kingumut qivialaarutsigu 1970-ikkut 80-ikkut ingerlaneranni qatanngutigiit Iversennikkut sunniuteqangaatsiarlutik taamanikkut inissisimapput. Taavalu aamma Maniitsormiut qiviarutsigit qatanngutigiit Kreutzmannikkut sunniuteqangaatsiarlutik inissisimanikuupput. Peter Leibhardt, iserlunilu. Soorluuna uanga Branteqatinni soqarunanngitsoq. Taavalu Qaqortormiut aamma qiviarutsigit qatanngutigiit Rødgaardikkut K-33 pissatseruttornerat nalalaani aamma sunniuteqarluarlutik inissisimapput. Taavalu aamma Paamiuni Hegelundikkormiut. Tassa. Illoqarfiit tamarmik immaqa taamatut peqartiterput qatanngutigiaanik timersoqatigiiffimminnut sunniuteqarluartunik. Uku malinnaaffigisagut uterfigeqqeriarutsigit suli maannamut isertitseqqittoqanngilaq. Jan Jensenip mumiliivinnermi Nagdlunguaq sinnerlugu isertitsinerata kingorna suli isertitsisoqaqqinngilaq Kalu Lyberthip arsaq assamminik tigusinnaannginnamiuk siumut tunniutiinnarallarpaa. Efraimsen siumut arpatassippaa. Utaqqisimavoq Nuumminngaanneersoq. Aqqalu Larsen. Immaqa aatsaannaq eqqartukkatit qatanngutigiit ilai tusarnaarsimassapput. Aap. Aamma Qeqertarsuarmiut ilanngussinnaalluarpagut qatanngutigiit Zeebikkut. Suu. Taavalu aamma Kussak pissatseruttormat Hansenikkut. Nagdlunguarmiut ilummut nalutsissallutik maanna piareerput. Kaali Lund Mathiussen. Nuumminngaanniit Kalu Lyberth. Tassa Nuummiut assersuisuisa inissisimaffitik qimannaveersaaqqissaarlugit pimmata Nagdlunguarmiut appakaattarneri maannamut amerlanngillat, midtbane tikillugu arsaq tigummingaatsiartarpaat, kisianni Nuummiut straffesparksfeltiat tikilerlugulu unikaallatsinneqartarlutik. Aatu Løvstrøm periarfissarsiorpoq iluatsinnaguli. Tassa arsaaffiup qeqqa siumut qaangingaatsiarlugu Nagdlunguup arsaq ingerlattaqattaarpaa, taamaattoq straffesparksfelti qanillillugulu akimmisinneqartarlutik. Takanani kinguarsimasuusut sisamat Nuummiut arsartuini initik qimannaveersaaqqissaarlugit inissisimammata. Markus Jensen. Susoqarsimanngitsoq. Suu. Michael Jensen ussersorpoq. Arpatassillugulu Kjeld Frederiksen, kisianni ilagisaminik siuaqataasoqanngilaq, kisimiippoq. Qeqqanoorpaa Gabriel Petersenimut ajornartorsiutaanngitsumik. Jan Jensenimut tunniullugu. Tassa sungiusaasuata oqarnera malillugu Nagdlunguarmiut arsartui ukiui agguaqatigiissillugu 20-t missiliuinnarlugit inissisimapput. Suu. Inuusuttuararpassuupput. Tassa 14-inik ukiulittaat aamma apparsaataangaatsiarpoq. Aap. Takussavarput uani unamminermi isertinneqarumaarnersoq immaqa Nagdlunguup isertitani ataatsimik marlunnilluunniit ilasinnaassappagit imaassinnaavoq nukarlersartik aamma misiliitikkaat. Suu. Tassa inuusuttuaqqat unammisaqattaarneranni futsalimi suna tamaat pinnatassaasinnaasoq pinnappaat, topscoreri, årets spilleri, tamakku årets holdit, suna tamaat. Aap, tassa Nimo Thomsenip. Suu. Nagdlunguarmiut arsartuini paarlatsissamaataasup ilaata. Nuummiut arsartuminnik taarsiinialerput. Maannakkut isertinneqalerpoq Karl Peter. Michael Hansen. Nagdlunguaminngaanniillu Karl Peter Street. Anilluni nummer 2, Minik Svendsen, iserlunilu nummer Minik Svendsen taarserlugu Karl Peter Street iserpoq. Karl Peter Street. Taavalu NJK-mi aamma taarsipput, anilluni Michael nummer Hansen. 18, Miki Abrahamsen, iserlunilu nummer 19, Michael Hansen. Paarlaasoqarnerata kingorna Nagdlunguarmiut inissisimaffimminni nikiallapput. Taakani talerpiata tungaani kinguarsimasuni maannakkut inissisimatinneqarluni. Sandgren. Jens Erik Sandgren. Naagga, Carl Louis Sandgren. Aap. Nummer 15 kiatilik. Kinguaaminerulaarsinnarlunigooq arsaq ilummut nalussavaa. Carl Louis Sandgren tamatumuunakkut ilummut nalutsisuutinneqassaaq. Sydamerikamiut atii sungiunniapiloriarlugit aamma massakkut aallaqqaataani. Suu aamma malunnarami ukioq manna pissartanngorniunnerit naggataarneqarneranni iligiit arlallit kinguaariit nikinneranni. Jani aappassaa isertitsivoq Nagdlunguaminngaanniit. Jan Jensen. Siuarpoq 2-0. Tassa atinuku eqqartornerani aajuna qeqqanooriarneqartoq Jan Jensenip ingerlatiinnavik iserteriaramiuk iluatsippaa. Aajuna. Isimmitsillaqqissukasiugami Jan Jensen imatut oqilarujussuanngikkaluarpoq timimigut nukittulluni taavalu isimmitsillaqqilluni pigami iligiinneq aamma sunniuteqarluartarpoq. Aamma ilimagisinnaasarput Markus Jensen suli isertitaqanngilaq. Taanna målertuugajuttarpoq aamma. Lars Erik Reimer, arpatassippaa. Nuummiut arsaq tigoqqippaat. Talerpiata tungaatigut Minik Kleemann, Morten Lyberth, Nagdlunguarmiut arsaq anisippaat. Muminnissaq sioqqullugu arsaannerup ingerlanerani Aatu Løvstrøm Nagdlunguarmiuuni sunniuteqarnerusutut inissisimalluni arsamik ingerlatilluaqattaareersoq mumereernerup kingorna imatut annerusumik takusaqarfigivallaanngilarput. Suu. Nallunnguarmiut aallaqqaataaninngaanniit tunioraannertik maannakkut ingerlateqqippaat. Jan Jensen. Akianut. Utaqqisimasoq linjat dommeri Lars Kielimi aalaterivoq. Nick Reimer, nummer 7-mik kiatilik. Utaqqisimammat dommeri siggarpoq. Unammisut tulliuttut aamma pissanganarput, Nuumminngaanneersut IT-79 aamma B-67. Puljip aappaani immaqa puljimi ajugaanniuttuusillutillusooq unammissajunnarsippput, siorna pissartaasut IT-79, siornalu aamma sølvinnattut B-67. Markus Jensen, siumukanneq. Aammalu Nallunnguarmiut periarfissaqalerput. Inissarsillattaalerput. Suu. Nallunnguarmiut tunioraannissaminnut Nuuk arsamik siumut ingerlassareernermi kingorna arsamik arsaq annaagaangamikku inissinniartarnerat soorluuna arriiliartortoq. Suu. Teqeqquaninngaanniit Nallunnguarmiut maannakkut qeqqanoorusussanngorput. Arsarneq pikkunarnerpaarsuunngilaq kisianni. Suu, kisianni Nallunnguup unammineq aallartimmalli arsaanneq aquppaa. Suu. Imatut ernumanarpallaanngitsumik pisoqanngilaq. Lars-Erik Reimer misilikkaluarpai. Aarit Nuummiut periarfissaqaleqqipput. Saamiata tungaatigut Aqqalu Larsen. Qeqqatungaanut Aqqa Olsen. Misiliigaluarpoq qulaatingaatsiarlugit. Tassa minutsit 12 amigaataapput dommerillu ilassutai. Mumereernermi unammineq imatut annerusumik uneqattaarnikuunngimmat dommerip imatut annertunerusumik sivitsuisimanissaa ilimanarpallaanngilaq. Suu. Aarit saamiata tungaanut. Nuummiut periarfissarsiorput. Qeqqanooriakkani iluatsinnagu Nuummiut. Nallunnguarmiut arsaq peeqattaarpaat massakkut. Nuummiut periarfissarsiorput. Nuummiunit arsaq attorneqarmat. Suu. Nallunnguaq frisparkertussanngortinneqarpoq. Kunuuteeraq Isaksen saamiata tungaanut. Carl Peter Street mumereernermi isertinneqartoq. Lars-Erik Reimer. Kunuuteeqqamut. Qeqqanoorneqarporlu. Lars-Erik Reimer. Misiliigaluarpoq målmandi eqquinnarlugu. Takanna Nuummiut assersuisuisa ilaat naluara qilusoornersoq imaluunniit arlaannik sakanneqarnerup kingunerisaanik pinersoq. Aarit inuusuttaat isertinneqalerpoq. Nimo Thomsen piareersarpoq isertinneqassalluni. Aamma Bruno Sandgren piareersarpoq. Nallunnguaq taarsiilerpoq. Soorluuna. Anissalluni. Nallunnguarmiuni maannakkut taarserneqarpoq Lars Erik Reimer. Bruno Sandgrenimit taarserneqarluni. Nallunnguamik taarsipput anilluni. Taavalu nummer 5, Lars Erik Reimer, iserlunilu arsaanneq nummer 8. Unikaallassapput ilimanarpoq Nimo Thomsen isertinneqarumaartoq, aajuna nummer 10-mik kiateqarluni piareersimarujoorpoq. Tassa ataataa nalunngilluarparput Niels Thomsen aamma Nallunnguakkunni sukataarnikkaartaat. Suu, tassa ukioq 2000 aallartiffigalugu taamanikkut kinguaariit nutaatut taasinnaasagut Nallunnguarmiut Brianikkut. Sunniuteqarluartut taamani aallartimmata Niels Thomsen arsaqatigiinni sunniuteqarluarluni aamma arsaqataavoq. Arsaq angumeqqarlugu. Utimut. Noah Svendsen. Kaali Lund Mathiussen. Nuummiut aamma arsaattuminnik taarsiiniarput. Arne Simonsen nummer 4-mik kiatilik isertinneqassalluni piareersartinneqarpoq, aamma Inunnguaq Olrik isertinneqassamaarpasippoq. Markus Jensen periarfissarsiorpoq. Talerpiata tungaanut. Markus Jensen. Uterteqqillugu. Misiliivoq aammalu isertillugu. Nallunnguaminngaanneersoq. Nummer 15-imik Carl Louis Sandgren isertitsisoralugu Nallunnguarmiut pingasoraarput. Siulliit marluk Jan Jensenip isertippai. Carl Louis Sandgren Nallunnguup isertitaasa pingajuannik isertitsisuulluni. Maannalu Nallunnguarmiut tassa taarsiinissaminnut piareerput. Linjedommeri dommeriusumut nalunaarpoq taarsiisoqassasoq. Tassa ukioq kingulleq takunngitsoorsimanngikkukku massakkut debutmålerpoq. Qallunaatut taasagaat unammeqataangaarnermi inersimasuni. Aap. Morten Løbert iserlunilu nummer 4, Arne Frederik Simonsen. Tassa minutsit arfineq-marluk kaffarlu. Aamma taarsiivoq amigaataapput. NÛK-mi nummer 20 anilluni Aqqa Olsen iserlunilu. Nummer 11, Inunnguaq Olrik. Messip normuani normulerluni. Aap. Jan Jensen marloraareersoq maannakkut taarserlugu. Nimo Thomsen iserpoq. Inersimasut unammersuartarneranni. Nimo Thomsen. Unammeqataangaata. Suu. Kingulliugunanngik taanna unammineq Nimo Thomsenimut. Siusingaatsiarpoq 14-it uki. Suu, ukioq manna 15-iliisussaavoq. Aarit. Frisparkiliorlunilu. Isiginnaartuni nuannarineqarpasaqaaq. Aap. 15-iliisussaagaluarluni aatsaat timimigut inerilluareerpoq. Suli inuusuttuaraangami suli timimigut inerilluariaruni aammalu arsaatillaqqeqigami ukiut tulliuttut malinnaaffigissallugit assut pissanganarniarpoq. Suu. Bruno Sandgren misiliigaluarpoq. Tassa Nallunnguakkunnut pingaaruteqaqisut 3 point. Soorluuna oqaatigisinnaanngoripput qulakkeeraat. Imatut ulaperiussuanngikkaluarlutik. Suu. Pointit pingasut taakku pissarsiarinnguatsiarpaat. Aamma pingaartinneqassaaq soorunami Nallunnguup sungiusaasuata tungaaninngaanniit sapinngisamik amerlasuut unamminermi aamma isersimalaarlutik misiliinissaat unamminermi siullermi ajugaanissaq maanna qulakkeeqqarpasimmassuk. Suu. Nuummiut arsaq ingerlaartippaat. Arne Simonsen kingukanneq tunniullugu Inunnguaq Olrik qanittumi isertinneqartoq. Christian Brock arpatassillugu. Arne Simonsen. Arnilli arsaq anisimmagu. Nallunnguarmiut målsparkertussanngorput aamma taarsiisoqaqqittussanngorpoq. Nuummiuni maannakkut Leif Eskildsen isertinneqarpoq. Kjeld Frederiksen taarserlugu. Iserlunilu nummer 13, Leif Eskildsen. Bruno Sandgren. Markus Jensen. Nick Reimer. Arsaq ingerlaartinneqarpoq Bruno Sandgren. Talerpiata tungaanut Kaali Lund Matthæussen. Akianullu Markus Jensen. Saamiata tungaatigut. Minik. Nallunnguaq. Kaali Lund Matthæussen maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Nimo Thomsen. Nimo Thomsen. Arpatassillugu. Nimo Thomsen. Ai. Periarfissarsiorpoq. Iserteriarpaa. Ui. Kisiannili asserneqarluni. Alaavik. Isiginnaartut nippakkaluaramik. Nuannersimassagaluarpoq takullugu målertoq. Suu. Siunissami takusaqattaassatta ilaanniittoq qularnanngilaq. Taamaappoq. Sukataarnikkaarujussuuvoq. Aamma akkaava suli inuusuttuaraalluni aamma taamanikkut peqataasalerpoq. Eqqaamanerlunngikkukku peqataangaartussanngormat ajornakusoortinneqarnikuuvoq taamanikkut malittarisassat aamma ullumikkorniit allaanerunnguatsiaranik. Brian Thomsenip inersimasunut peqataaqqaarniarnera taamanikkut aamma ajornaatsuinnaarpasinnginnami. Suu. Taamani. Taamanikkut eqqaamavara Faxe Kondeni assiliaataanikuuvoq aamma Brian Thomsen. Nimo Thomsenip akkaa. Tassa kinguaariit maanna pingajussaat ingerlasoq siusinnerusukkut allanik aamma arsaatillammannik Thomsenikkormiuni pisoqarsimanngippat, Nimop aataa Lars Thomsen aamma naleqqutequttornermini arsaatillaqqittoq ilagivaat. Qullissani timersoqatigiiffik Nanoq sinnerlugu taamanikkut arsaattartuulluni. Eqqissivillutik arsaq. Aap, tassa. Ingerlaarpaat. Ulapputeqarpallaaratik eqqissillutik minutsit ingerlaterujoorpaat tassa. Oqaatigereersinnaavarput Nuup. Aarit. Nungummassinnaanissaa ilimananngimmat. Suu. Kisianni pissanganarpoq unammineq tulleq immaqa ilimagisinnaavarput tunioraannerit sukkanerusut. Suu. Arsamut siulliuniunnerit timi atorlugu aporaannertaqartut takussaajunnaarsimagut unammisut tulliit aallartileriarpata. Carl Louis Sandgren periarfissarsiorpoq. Nuummiunit arsaq siumoorneqarmat Nallunnguarmiut arsaq tigoqqippaat Kaali Lund Mathiussen. Minik Kleemann. Nuummiut. Arsaq ingerlaartippaat. Arpatassillugulu Leif. Iluatsippallaanngitsumik. Nallunnguaq arsaq tigoqqippaat. Nuuk suli periarfissaqarpoq semifinalimut angussinnaanissaminnut ippassaq. UB-83-imut ajugaavoq, ullumikkullu UB-83 Kussammut ajugaalluni. Nuuk Kassassullu unamminissaa taama pissanganartoqariaannaavoq. Suu. Immaqa iligiit pingasut uani puljemi Nallunnguaq ajugaasuussappat pulje A-mi. Semifinalip aappaa, semifinalimi inissap aappaa, UB-83-ip Kassassuup Dommerit Nuullu. Ilassutaa 4 minut. Unammissutiginngaatsiariaannaavaat minutsit sisamat. Unamminermut sivitsuisoqartoq aatsaarluinnaq nalunaarutigineqarpoq. Nimo, periarfissarsiorpoq. Nimo Thomsen, qeqqanut. Aatu Løvstrøm, oj, målit aammalu napasuat. Isertinngilaarlugu. Eqqorsinnarlugu arsaq qanoq, Nimo Thomsenip ajunngivissamik qeqqanooraluarpaa. Nimup arsaq tigugaalu isiginnaartut nippappalukkaangamik. Immaqa aamma avani avannaatungitsinni nippattoqartassagunarsuuvoq. Suu. Qutsasertoqarnialeqaaq. Markus Jensen, Nimo Thomsen. Isertinngitsuulaarlugulu. Markus Jensen qiviaqqaarnagu tunniukkaluarpaa. Aap. Qeqqanoorissalluni Markus Jensen takanna piareersariartorpoq, minutsit pingasuujunnaarput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Maloruaattoorpoq. Nuummiut arsaq peerniaraluarpaat. Bruno Sandgren. Inooraq Svendsen. Nuummiut periarfissarsiorput aammalu pressiminngaanniit anillutik. Talerpiata tungaatigut Minik Lyberth arpatassinneqarpoq. Iluatsinnaguli. Nuummiunit arsaq anisinneqarmat Nagdlunguarmiut maannakkut ilummut nalitsisussanngorput. Carl Peter Street. Minutsit marluk ataallugit amigaataapput unammineq naammassinissaanut. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit pingasoraaqqasoq, Nuuk Nuumminngaanniit susaaqqasut. Nuuk qinngutsinniit. Oj, aana, Lars-Erik Reimer. Aanaamik Nick Reimer. Isertitsivoq. Nagdlunguaq sisamaraartillugu isertitsivoq. Nick Reimer. Tassalu minutsi ataasiinnaq amigaataalerpoq unamminerup naammassinissaanut. Aamma pingaaruteqariaannaavoq måli sisamanik ajugaanerat. Aatsaat unammineq siulleq naammassivaat Nagdlunguarmiut. Minutsi ataasiujunnaarpoq unamminerup naammassinissaanut. Tassalu unammineq naammassisoq nalunaarlugu dommeri Michael Jensen siggarpoq. Nagdlunguaq sisamaraarluni ajugaavoq, Nuuk isertitsinngitsoq. Unammineq aallartimmalli Nagdlunguaq arsaannermik aqutsisuuvoq. Nuuk annerusumik periarfissinneqanngilaq. Nagdlunguup måliinut qanittoortarneri amerlanngillat. Unammisut imminnut maanna qujaffigeqatigiipput. Taavalu unammisussat tullii piareeriarpata Nuup arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Tassa uani puljemi pingasuni pointillit pingasuulerput Nuuk, UB-83, Kaassassuk aamma Nagdlunguaq. Ullut tulliuttut qanoq pisoqarfigiumaarnersut aalajangiisuujumaarput kikkut semifinalimut anngukkumaarnissaannut. Maanngaanniit qujagallarpugut B-67 aamma IT-79 unammillutik aallartileriarpata malinnaanerput nangeqqissallugu.